Bueno, a continuación voy a hablar sobre mi tema de investigación, que es sobre la relación entre el desgaste dental y bruxismo en niños de 6 a 12 años de una institución educativa de Arequipa 2026. Bueno, siguiente diapositiva 2. Actualmente, el desgaste dental es un problema que cada vez observamos con mayor frecuencia en niños. Ese desgaste no solamente afecta la estética de los dientes, sino también su función, ya que puede producir sensibilidad, dificultad para masticar y afectar la salud bucal a largo plazo. Uno de los factores que más se relaciona con este problema es el bruxismo, que consiste en apretar o rechinar los dientes de manera involuntaria, especialmente durante el sueño. Aunque el bruxismo es relativamente frecuente en la infancia, muchas veces no se diagnostica oportunamente y tampoco se conoce con claridad cuánto influye el desgaste, especialmente en nuestra realidad local. Por ello es que considero que es importante investigar esa relación entre ambos variables. Mi investigación pertenece al área de ciencia de salud, específicamente odontología, dentro de la especialidad de odontopediatría. La línea de investigación corresponde a la salud bucal infantil y patologías del esmalte. El estudio se desarrolla en niños de 6 a 12 años de una institución educativa de Arequipa. Eh, bueno, nuestras interrogantes. Para responder al problema de investigación se plantearon tres interrogantes, principalmente, que es determinar el grado de desgaste dental que presentan los niños. Segundo, identificar la frecuencia del bruxismo y finalmente establecer si existe una relación significativa entre ambas variables. Bueno, esta investigación se justifica por cuatro razones. En primer lugar, posee novedad porque existen pocos estudios realizados, ¿no? En segundo lugar, tiene relevancia odontológica porque permite favorecer el diagnóstico temprano y la prevención de alteraciones bucales. También tiene relevancia social, ya que el bruxismo puede afectar el descanso de alimentación y la calidad de vida de los niños. Además, el estudio es factible porque se cuenta con un acceso a la población, los recursos necesarios y se utilizarán procedimientos clínicos sensibles y no invasivos. Bueno, finalmente se utilizará resultados que servirán como base para futuras investigaciones y diseñar estrategias preventivas que ayudarán tanto al docente y a los odontólogos. Para sustentar el proyecto se revisaron varios artículos científicos que están relacionados tanto como la ansiedad, el bruxismo y infantil, desgaste dental y factores de riesgo, así como investigaciones sobre la prevalencia de bruxismo escolares. Estos antecedentes respaldan la importancia del estudio. Bueno, eh, ahora sobre el desgaste dental. La primera variable es el desgaste dental. Se define como la pérdida progresiva y reversible de la estructura del diente que no es causada por caries, principalmente afecta al esmalte y cuando progresa también se compromete a la dentina, ¿no? En clases, el desgaste dental puede clasificarse. El desgaste dental puede en clases, el desgaste dental puede clasificarse según su gravedad en leve, moderado y severo. El grado leve solamente se pierde el esmalte. El moderado ya existe exposición parcial a la dentina, mientras que el severo, la pérdida de tejido es muscular mayor y puede afectar a la masticación de mordida. También tenemos tipos que también existe cuatro tipos, que es la tricción producida por el contacto entre dientes, la abrasión ocasionada por agentes externos con cepillado agresivo, la erosión que ocurre por una acción de ácidos y la afracción que ocurre con pequeñas fracturas causadas por fuerzas excesivas en la mordida. La importancia clínica radica en que este desgaste es irreversible. Si no se detecta oportunamente, puede producir sensibilidad dental, alterar la mordida, afectar a la función masticatoria e incluso disminuir calidad de vida del paciente. Métodos identificatorios. El, para identificar el desgaste dental, se realiza un examen clínico intraoral observando con cantidad de tejido
perdido las superficies afectadas y localizadas en las lesiones. Además, la historia clínica que permitiera identificar factores de riesgo y bruxismo. Bueno, acá están nuestras referencias. Continuamos con las diapositivas. La segunda variable es el bruxismo. Se trata de un hábito parafuncional caracterizado por apretar o rechinar los dientes de manera involuntaria, tanto durante el día como durante la noche. Esta actividad genera fuerzas superiores a las de la masticación normal clasificación. En esta investigación del bruxismo se es evaluada mediante una frecuencia e intensidad. Tenemos también su importancia clínica, que su importancia radica en que puede ocasionar desgaste dental, dolor muscular, cefaleas y alteraciones de la articulación temporomandibular, mientras que la frecuencia e intenso del bruxismo mayor será de riesgo de producir lesiones de los dientes. Bueno, también tenemos las diapositivas. Hemos realizado antecedentes investigativos tanto internacionales como también nacionales, 2 nacionales y 2 regionales. Hay 2 regionales. Bueno, como ya lo hemos dicho, tenemos los artículos que hemos sacado de cada uno. Bueno, nuestra hipótesis es, dado que el bruxismo es un hábito parafuncional e involuntario caracterizado por apretamiento o rechinamiento dental, capaz de generar fuerzas excesivas sobre las piezas dentarias y producir un desgaste dental progresivo de los tejidos duros del diente. Es probable que exista una relación directa tanto entre el desgaste dental y el bruxismo en niños de 6 a 12 años de una institución educativa de Arequipa del año 2026, de modo que con mayor frecuencia e intensidad del bruxismo se asocia con mayores grados de desgaste dental. Nuestras variables son 2, que son del desgaste dental y bruxismo, observación clínica intraoral y comunicación de la encuesta. Bueno, nuestra descripción de la técnica es que el desgaste dental y la observación clínica intraoral se implicará la inspección de las piezas dentarias para identificar la presencia de desgaste dental. El grado de desgaste será clasificado como leve, moderado o severo según la pérdida de la estructura dentaria observada. Asimismo, se determinará el tipo de desgaste registrándose como atrición, abrasión o erosión. También se evaluará la localización de lesión en dientes anteriores, posteriores y de la superficie afectada, clasificando como incisional o oclusal. El bruxismo en la técnica comunicacional mediante la encuesta implicará recolección de información proporcionada por 2, mientras que la intensidad se valora como leve, moderada o severa. Asimismo, se registrarán momentos de aparición, clasificándolo como bruxismo tanto como de día o de noche. Bueno, técnicas de instrumentos, material de verificación observacional, vamos a realizar con una encuesta y pues bueno, se va también realizar una observación clínica, ¿no? Un esquema operacional de nuestras variables. Acá vemos nuestros grados de indicadores y sus subindicadores, como ya lo hemos visto. También estas son las otras variables del desgaste dental y del bruxismo. Este es el bruxismo. Ok, nunca a veces. Esto es nuestro cuestionario. Esto es para el pequeño. El título: Relación de desgaste y bruxismo en niños de 6 a 12 años en institución educativa. Bueno, es su edad, niños, atracción, abrasión. Bueno, creo que y tenemos el desgaste, que esto está dirigido a los padres para que, o sea, porque los padres son los tutores de los niños, entonces lo van a, saben más, ¿no? De cómo se comportan, cómo están con esta enfermedad, ¿no? Esto es todo. Sus encuestas, unidades y la población cualitativa y criterios de exclusión. Eso es todo y pues muchas gracias.